Dersimê wertê kowano, cayê pîlî kalikano. Dersimê wertê kowano, cayê jar û diyarano. Wezo şîne hardê Dersimî, wayîr ma ra heredano. Wayîr ma ra heredano. Wezo şîne hardê Duzgînî, ma dewê xo, warê xo ca verdê, wayîr ma ra heredano. Wez ve qurbanê to namî, ti qomê xo kena bavokê kamî, ma şîme zewna kamî vere cerîme, to ra qedîr kam vere cerîme. Ma dewê xo, jarê xo ca verdê, wayîr ma ra heredano. Ma some mekanê Duzgînî, tawa cavey ma nêdano. Wez ve qurbanê to namî, ti ma kena bavokê kamî, to ra qedîr şîme çeverê kamî, zewna kamî vere cerîme. Dersimî vera Duzgin Bavay vera sona raye, dewê ma bîye tali, cîgera mi bîya velaye. Dewûn waru de qom yel nêmendo, cîgera mi bîya velaye. Haq adirê zulmano wedaro, ma tel tuz kerdîme her zon îştîme ra caye. Ma o vera to dare derîme, ma o vera to minete derîme, to ra qedîr şîme çeverê kamî, to ra qedîr kam vere cerîme. Ma o vera to dare derîme, ma o mekanê to de minete derîme, to ra qedîr şîme çeverê kamî, zewna ma kamî vere cerîme. Kemere Duzginî, Gediq û Gavanî, çifte helî yê Doğanî, selam danê Werzingan û Terzanî, sonê Xinis û hemû Hemedanî. Wez ve qurbanê to canî, ma o vera to dare derîme, qomê ma nao tenge der o. Ma şîme çeverê kamî, to ra qedîrî kam vere cerîme, zewna kamî vere cerîme. Duzgin, Duzgin, wayirê namusanî, verê xo ma ra mesarne, deway ma serê kerde giranî, ra û welax ma serê kerde qapanî. Duzgin, to ra qedîr şîme çeverê kamî, qomê ma o tenge der o, qomê ma wo dare der o. Ti na qomî yel rusnena çeverê kamî, wayirê nam û nîsanê giranî, to ra qedîr şîme çeverê kamî, zewna kamî vere cerîme. Dewê ma riznê, warê ma vêsnê, miletê ma têl tunc bîyo, to ra qedîr kesê ma çînî yo. Înqrar îman wertê ma de nêbîyo nêjdî. To ra qedir şîme kamî, ma şîme çeverê kamî. To ra qedirî kamî verê cêrîme. To ra qedir kesê ma çin o ya Xizir, ra welaxê ma qapan kerdê, dad wela ma serê cebirney. Înqirarê ma bîyo zayîf, ma dowê xo, warê xo ca verdê, ti ma ra heredana. Ya Xizir, ya wayîr, ma qulê dîling Mesûto çingê to, ma heqeret kerdo ti ca verda. Verê xo ma ra meçarne, ya Duzgin, ra û welaxunê ma, welatê ma, qom yelê ma bîya pêresne. Eve esq ra, eve îqrarên, eve ukra na ra ma ra heqîye cem mebusno. Saygılarımı sunuyorum bira. Eyvallah pîro, Heq razî bo, Heq razî bo. Pîro yê ma yo pî û kalikanê sima Hesen Efendî, Başköyî, Alî Makilî, porê pîr û ananê ma vatêne ra ma ra Heq ya bava yanî. Eyvallah, vatêne ra, ra Heq ya vatêne. Ra ma ra Heq ya. Jû ke loqme dêne vatêne loqme Heq bo, loqme Duzgin bo, loqme Bugere bo vatêne. Loqme Ana Fatma bo vatêne. Ma vame ra ma ra Heq ya. Tabî ma vame raye de her kes talib o. Pîr bo, murşîd bo, o kî talib o. Dengî de talib o vame. Jû kî vame maya murşîd kamilullah vame. Ma her çî maye ra yeno meydan. Hesen Efendîyê Başköyî kî ana vano. Vano Ana Fatması raye vano zulûmat a, rinde nîya vano. Aye kî vano, aye vazî. Tabî ma asma Xizir ra vejîyayme, çela asma Xizir bîye, vejîyayme. Nika yavaş yavaş Xizir ra vejîyayme. Ora dime kî Guze ra dime kî Guze kî noa vejîna, hona menda Guze, ora dime kî Mart de kî, tabî anca îtîqatê ma esto, Hotemal esto, Qereçersê ma esto, Hotemal qiz pîl esto, pîra esta vanê. Önce verênde to nas bikeme, ora dime na Hotemal çik o, yanî Xizir ra vejîyayme, nêvana şey, yavaş yavaş qesey bikeme ma. Ya bira, ma ez kî Dersim ra one, Pilemurîye ra one, Gilîya Misku ra one. Taximê Gazûn ra one, tornê Dewrês Îlas ne, yanî kalikê ma o pîl Dewrês Îlas o. Ma Merga Çorîye de vinetêne, Dewrês Îlas ve Alîyê Mistefayî ra biraya, mesela Alîyê Mistefayî kî Merge der a, yê Dewrês Îlasî kî tabî ti şîya uza Dêrik der a. Uza ra one, ma uza ra îşte na siro ke na doy bî talî, uza ra ma mecburî dewlete va ke goç ve şêrê îta ra terk kerê, zaman da ma, ma uza ra ameyîme Erzingan, Erzingan de kî o deprem de mendîme, deprem ra dime kî ameyîme Îstanbul, Îstanbul ra kî wey amune na qurbetîye, ez kî amune îta 42 serre, 42 serre de bîne, yanî uza ra amune îta. Anika kî o îşte 1939 de, yanî wera dime Avusturya de ne, 23 serra îta ne, îta kî xo rê doman momanê mi kî tarî xo rê gureme, xebetîme, ez kî emeklî ne, malî ne, emeklî ne, xo rê nîya wertê milet qom yel deme bira. Baba, von ti ke sifte şîya Avusturya, to qurbetenî ante, xerîbenî ante, to yanî çi dişmiş bîya? Zan nêzana, adet torê dînî nêzana, miletê ma zaf çinê bî o waxto verende, 40-50 serrî na raver. Yanî bêkesenî dîye, ya kî însan sey maneno yanî tam. Ma rê qesey bikane o psîkolojî yanî tam. Ya ma o zaman ez kamine, ez Îstanbul de Tarabya de gureyêne, uza ma na zonê Îngilîzî, zonê Almanî, uza o zaman musayme, mi zêde zorluğu nêdî. Ez Îstanbul de Tarabya Otel de gureyêne, uza yanî garsonên kerdêne, Büyükada de gurewne, naza aza gurewne, na çike karê ma butu turizm serê bî. Dolayısıyla Almanca mi cavê xo dênî, Îngilizce cavê xo dênî. Yanî tabî ma ameyme îta îltica kerde. Ma va îşte Dersim ra mînîya bî hengî. Zaten o zaman Erzingan de deprem bî. Erzingan de lokantam bîye, Düzgün Restoran. Yanî ki kalîte ma rind bî. Wera dime îşte ameyme îta tabî zorluğu dîye. Yanî zorluğu qurbet de îstiqa ke însan yanî eke, yanî hani bülbül esa vato, eke ti ke cennet bek vato, vatan vatan. Nika tabî jar diyarê ma, miletê ma, talib yelê ma, qom yelê ma, înqirarê ma tabî kî butu ma xerîbîye dîye, kî dîye, zahmet dî tabî, yanî hen kolay nîyo. Van baba, asma Xizir qedîye, na hawtemal, hawtemalo qiz asto, hawtemalo pîl asto, ora dime na mart ke qedîya, hesabo kan nîsana ra ke guret hîrê rozî pîra asta, daka pîre vanê. Ma rê hawtemal çik o? Esas tabî na coğrafya Kirmancî de, welatê Mezopotamya de vanê Newroz, 21ê Mart de vanê Newroz, roza newîye vanê. Tabî Newroz efsane dînî kî asto. Padîşahê, qiralê Asur, dewletê Asurî Dehaq asto. Demirci Kawa, o daha kişeno, hukmatê dinu rizneno, evo Med İmparatorluğu yeno werte, o bayram işte, adir vesnenê, govenda ancenê, roza serra newîya, roza newîya vanê Newrez de. Her ca şenatîye kenê Newrez de, 21 Mart de. Aynı zamanda roz ve sewe benê jü. Ne sewe roz ra zêde ra, ne roz sewe ra zêde ra. Yê ma de ki vanê hawtemal tabî, yê ma tenê hetê îtîqatî ra tenê hawtemal esto. To ki gos dime, hawtemal çik o? Eyvallah, yê ma na, yanî Newruz rê vanê 9 Mart. Ya. He, 9 Martî. Nika bira, nêzon zamanê ma çiqa esto, nîya to rê binge ra qesey bikerî. Yanî 15 deqa, ya. Teyna ke hawtemal qesey kerd nêbeno. Nika ma sarê Kirmancîya Dêrsimî, nika na serre de çor mevsim estê. Mesela zimistanî, payîzî, wisarî, amnanî. Yê ma, ma hetê îtîqat û hetê kar de, ma na o kî kerdê da, yanî payîzo peyên ve zimistanî ra kerdê batinê ayî, wisar ve amnanî ki ma kerdê zahîrê ayî. Yanî payîzo peyên de oxtê kel verdene de, oxtê çîyê merdu ke ma da, wera dime Gaxan başlamis beno, Rozê Xizir başlamis beno, misayîb sonê cayê xo vanê, milet înqirar dano ra jûgînî, jar û dîyaru de termîn cênê, bavayî, pîrê, rayvêr amenê, mesela temîn guretêne, vatêne ke filan verê, filan care de, filan ocaxe de çor misayîb, ponc misayîb sonê cayê xo vanê, yanî çift, yanî dört kişi, çoremêna pîya şîyêne, uza pîr, rayvêr, yanî înqirar dêne ra jûyînî, zimistanî hên vêrdêne ra, batinê ayî bîye. Efendime söyleyeyim, gora dime tabî wisarî, wisarî eve zonê ma ra rawistena. Yanî mesela nika tu hewn de ra sona lazê ho ra vana wurze ra. Wisarî ke bi îtîqatê ma ra, na dîna de çi ke esto, canlı cansız çi ke esto, çi ke yanî uk bîyo, o pede pede nêwde yewna ra xo canlamis beno, o yanî dewir daîm beno. Efendime söyleyeyim. Roze Xizir ma ke vîyarna ra, vame ke ma Xizir rind vîyarme ra, înqirar ra jûyînî dime, her kes înqirarê xo rê hakîm bo, her kes înqirarê xo ser vindero ke 9 Mart de nêwe sultan yeno, wayîr yeno, wayîr. Bava, em çîyê vazî, na 9 Martî hesabo kan. Yanî 14 de, 14 Mart de hona 1 Martî yo. 9 Martî kî yeno 20. 21. Ya, 20 Mart yanî. Hesabo kan. Yanî Nevruz, Nevruz, 21 aynı roze gene. Ya. 21 Mart yanî. Ya. Mesela, miletê ma o bîn vano Nevruz, ma kî vame 9 Mart. Ya, hawtemal vame ya. Hawtemal, yanî hawtemal, ewko nika hawtemal de ma pî kalkunê xo ra pers kerd. Ma va ke na hawtemal çik o? Ero va ke cîgerê mi, na hawtemal de na çor anasir estê. Hardo dewres, asmano kewe, aw hawa, nîne elestî bezinde înqirar do ra jû. Eyvallah. Hev hawtemal de beme tope, efendime söyleyeyim, her kes vazîfê xo, görevê xo vêneno, çerxê na dîna bifetelîyo. Eke çerxê na dîna, yanî dünya dönsün, çerxê dîna bifetelîyo. Eke nîne ra ke zu înqirarê xo rê heqeret ke, yanî înqirarê xo ser de, sozê xo ser de nîyame, na çerxê dîna nêfetelîno. O zaman dîna de qulo ling, di ling îşte zamet onzeno, canî zamet onzenê. Sodir, sonde duayî kerdêne, vatêne ke ya Haq, ya wayîrê dîna, ya Xizir, ya Sultan, çerxê dîna ti melewne. Yanî çerxê dîna ke lewîya, zof afet benê, zof xiravînîye bena, zof çetinîye bena, zof saredezîye bena. Nîne înqirar do ra jûyîn, ma kî wertê xo de, wertê xo de înqirar dame ra jûyînî, pîr, misayîv, înqirar, rayber, murşid. Çike ma ke înqirar da ra jûyîn, înqirarê ma jê hard asmênî, jê hewayî, jê awe saxlem bo. Yanî jê nîne çutir ke nî yenê rê pêser, efendime söyleyeyim, nî çar anasirî. Na çar anasirî kî howt teney yardimcîyê xo estê. Na howt teney yardimcî, mesela vajime ke va esto, hewr reqeno, mîya olî erzena, birayê xo rê vajine silîye, astarê serê sodir howtemal de zof rindek vejîno. Birayê xo rê vajine asme, howtemal de bena zerde, ma coka vame asma zerde. Efendime söyleyeyim, rozê tîjî kî tam wertê dîna de erzena. Nika nî howt tenê, yanî howt yardımcıyê xo yê, howt elementê xo yê, çor anasirî. Yê ma, ma zahîrê alem de çor teslîmî, howt sefa ma estê, howt erkanê ma estê. Ma kamî rê teslîm beme? Batinî alem de hardê dewresî, asmeno kewe, îşte awa hawa, ma nîne rê teslîm beme. Zaten vucudê ma dîne ra amo meyda. Ama zahîrê alem de pîr, rayber, musayîb, murşid. Îlim, îrfan yolu. Ma dîne rê teslîm beme. Na howt erkanî, yanî na howt erkanê xo de kî ma jê vay, jê awe, jê vay, jê silîye, jê hewru, jê biliskî soz dame ra jûn ke, yanî jûn de heqeret mekerme, jûn de na dîna tekrar kewo ve na dîna tekrar îyê ke şîyê heqîya xo, royê dîne, bedenê dîne ra bulusmis bo. Yanî sultan yeno, nêwo meleke yeno, birayê xo rê vajne, howt erkanê ma estê, îşte ma ke doman bîn, name pa, gulvangê dîne esto, gulvangê nîka esto, gulvangê cemî esto, gulvangê misayvênî esto, gulvangê kewranî esto, gulvangê merdo esto, ucu kî gulvangê 40 esto, yanî Kırklar şeysi. Ya. Nî kewt tenê. Nika uza kî çorê, uza kî heto bînê kewtê. Çike ma ke înqrar da ra jûn, vame ke înqrarê ma jê hard asmên o. Çutir ke hard asmên, doğa, tabîat soz da ra ve jûn, ma kî nîya soz dame ra jûn ke aynî denge de maneme. Aynî denge de maneme. Nîya hotamal huyo, hotamal de wayîro nêwe yeno. Wayîrê dîna 9 Mart de, yanî 21 Mart'ta Sultan Nevruz yeno, Sultan Wayîr yeno. Na wayîrî kî, yanî pîlûnê ma vatêne Xizir na wayîr tayîn keno. Na Xizir na wayîr destê na wayîr ceno ano. Nika pîlûnê ma mesela, zeke ti vana Başköylü Hasan Efendî vo, Seyîd Silêman vo, îyê bîn butun mesela, vanê ti hem Haq a, ti hem Xizir a, ti hem Hazir a, ti hem Nazir a. Mesela Fîrîk Dede tirkî ra vano, vano, dünya bir gemidir, sen dümenisin, aşıklar toplanmış, sen umanısın. Ben senin kulunam, sen benim sultanımsın. Yanî Fîrîk Dede'nin de o ülke diyerek ma şekil, o vano ke demek ke Xizir vano, na dîna de Xizir vano, yanî destê Heq o Xizir, Heq ve xu yo vatêne. Yanî pîlûnê ma hên vatêne, nika însan ke dusmîş bi qayît bikî, heqet de, yanî Xizir hên o. Na howtamal de îşte miletî se kerdêne bira? Mesela Qere Çarseme roza virêne bî, roza Mart ayî, yanî hesabo kan ke 13 qeydey, hesabo nêwe ra yê ma 1yê Mart başlamiş beno, o çarseme kamcî roze ke ame, a roze Qere Çarseme o. Mesela yanî esmer, bava, von 13 Mart ra dime, hesabo newe 13 Mart ra dime, kamcî çarseme ke ame, Qara Çarseme uyo vana. Ya, ilk çarseme. Çarseme uyo. İlk çarseme uyo îşte. Îşte na esmer mesela 16 Mart de yeno, yeni hesaba göre. Ya. He, bu sene 16 Mart'ta gidiyor. Bazen 17, 18, hani o ilk çarşambaya bağlı. Ya. Birayê xo rê vajî, na Qara Çarseme de eke mumkun bî ma raye ra nêşîyênî. Vatênî ewro Qara Çarseme o. Kinc nêşutênî a roze. Îtîqat, îbadet kerdênî. Eke pîr rayver cayê ra ame, uza şîyênî şilan ardênî, şilan memleketê ma de Dersim de bimbarek o. Yanî her kesî kî şilane has keno. Şilane kî hem însanlixê rê zof fayde xo esto. Yanî her çî rê faydelî yo. Şîyêne o şilan ardêne, şilan de hontêne şilanê, bavay amêne, milet ho kî par kerdêne, vatêne serra nêwe yena, sultan yeno, wayîr yeno, birayê xo rê vajîne bêrê, mesela, na verê coy ma dedikodu kerdo, aseqî kerdo, zerrê çêyî de, tevera, zerre de, nîya bîyo, hên bîyo, ma Alî ra qese vato, Alî mi ra qese vato. Bêrê şilan de oncê, vajîme çi xiravîye, çi tenge, çi azetîye, çi ke bîya, na şilan de şêro. Efendime söyleyeyim, Allah, Muhammed, Alî vatêne hîrê rey, vetêne şilane. Sere kerdêne, linga raste estêne, îşte ci ra vetêne. O şilan zere de qilasnêne ra, lawo sûr hetê serênîye de, lawo bînî hetê bîn de girêdêne, kerdêne jê girikin, zor de ardêne kerdêne ser. Î bavau bitukêne, o şilan ona dime berdêne, ya bavay sikitêne, o la pilosnêne pure berdêne, ya cao pak de kerdêne hard, ya ki berdêne kerdêne verê çerenge axure de, maxure de, vatêne çenge ke esta, efendime söyleyeyim, na şilan de şêro. Efendime söyleyeyim, Qara Çarşamba de na şilan zof önemli bî. Tabî heto bîn de kî nîyaz potêne, loqmey potêne, onca, efendime söyleyeyim, yanî her kes xo ra gore îbadet kerdêne. Şîyêne ververê derûna, sal yardêne. Na sale ke o ardê derî de sal yardêne. Kemer yanî. Efendim? Kemer yanî, sal yardêne. Ha, kemer, sal yanî, sal kemer, evet. Ey sal yardêne, berdêne serê bon, da nêcê lozine de nîyêne ro, tabî hona devir daîm nêbî, hona nêo sultan nîyamo. Hona dar ber tenge der o, hona tayr tur tenge der o, ta heywan hewn der o. Hona herd ve asmêna înqirarê xo ser tam dîyanê nîyamê. Çike hona newe newe artık nî gurzene ra başlamışê gurenayîş kenî. Ya. Efendime söyleyeyim, vatêne ya hardo dewres asmeno kewe, ya wayîr, ya Xizir, ya Duzgin Baba, ora gore ziyarет kenê. Ayî kemer her kesî se namê xo ra uza nîyêne ro. Vatêne ke mesela na kemer Alî ya, na Zeynel a, na Uşen a, na Mistefa ya, na wî ke jû kî meymanun nîyêne ro. Vatêne meymanê Heqî, yanî meymanê Heqî, jû kî heywanun nîyêne ro. Mesela heywanê ke mal, gay, efendime söyleyeyim, bijî, mangey, efendime söyleyeyim. Peydo îşte na hotamalo werten de veya, he, hotamalo wertena nêjdî, şîyê qayt kerdêne, vatêne ala binê kamcî kemere de cayê bertû berdek esto, cayê vas rowîyo, eke hetê kam de ke esto, vatêne na wayîro nêwo ke esmer geno, o mesela eve huzû hurmetîna Alî ra na risk dano ma. Veya eke hetê binê meyman de ke vejîyê, vanê demek ke meymano xêr xêr o, çike meyman vanê, çever de zu meyman ame, urze ci rê xizmete bike, dima Xizir yeno. Ya. Çike meymanêk zof önemli yo hetê ma de. Efendime söyleyeyim. Veyahut ki hetê heywan de veja, vatêne demek ke riskê ma heywan na dano. Ro, toraq, şo bu dano. Anî nîyew kerdêne, wera dime şîyêne derûna aw ardêne. Veyahut ki şîyêne derûnê pîlû de hona yanî tîj nêesta, lêle ra özellikle mesela nîyajnîya mi şîyêne, ma mi, pîyê mi şîyêne, şîyêne o ser de, o dere de aw kerdêne xo rê. Mesela, î dere ma jê çemê Muzir hende girs nêbî ama daha qiz bî, yanî akarsu. Şîyêne uza aw kerdêne xo rê. Îyê ke damiş nêbenê ki şîyêne hot hênî ra aw ardêne, hot hênî ra. Efendime söyleyeyim, ma aw kerdêne, têwerte kerdêne xo rê. Awa bîne kî estêne malya, estêne zerrê çêyî ra, estêne domanû ra, duay kerdêne, vatêne, ya wayîrê dîna, ti esmer nêwo gena, ma xatirê na wayîrê na dîna xêr bêro, na dîna rê xêr bêro, çerxê na dîna rindek şêro, Heq Teala riskê vergê vêsanî bido, riskê îşte binê milo, harde, riskê miloçike bido, riskê teyrî turî bido. Ma kî îşte xatir huzurmetîya na teyrî tur sano, çike na gulvangê ma na hotemal de vajîyo. Yanî riskê gilê koy ra riskê vergê vêsanî bide, na hotemal de vejîyo. Çike hona heywan nêxeleşîyo. Tayr tur nêxeleşîyo. Efendime söyleyeyim, hona dewr daîm nêbîyo. Yoksa amnanî vergî hîrê mange ma mi werdî, ma amnan ci rê duay nêkena, na hotemal de duay kerdêne. Biraya xo rê vajne. Efendime söyleyeyim, o kî ma va, zu kî başlemis kerdêne, Qere Serseme ra dima hata Marta, peynîya Marte dar berî nêbirnenî. Dar berî hata aşî nêkerdêne. Vatêne xirab o, dar ber yeno sizde, dar ber nêwe rokuno ci, dar ber nêwe de keno vatêne, dar berû mebirne vatêne, xirab o vatêne. Biraya xo rê vajne. Bava, van çîyê vazî, na, o waxt hawtemal de yê ma hîrê rozî pû kalkanê ma darîye torzen ho dest nêguretêne. Eyvallah. Bir koşe nêbirnenê, qowaxe nêbirnenê, vîyale nêbirnenê, tenganîyêk bî, mal vêsan bî. Ama hona ke hawtemal nîyame hîrê, ora ver birnenê vatêne hîrê çar roz mal vatêne qowax vîyal bivirne ama hîrê çar roz ci rê damîş bo hên bivirnê. Hawtemal de nêşkîna bivirne vatêne xirab o, nêbirnenê. Çunke vatêne o kina dar ber, dar ber yeno secde, xiraw o vatêne. Eyvallah. Torzen darî o dest nêguretêne. Jü kî dewa ma de, jü kî dewa ma de na waxt de sodir wuştêne ra, nîya gencî, di-hîrê tenî gencî, torzen naca darîye guretêne o dest, çiqase sae, murîye, erîgî, gozî, yanî çika esto, meyve, meyve ra çiqas darî estê, şîyêne koka daye de, pênîya torzen çarna ra, vatêne esmer cena bije, nêcena to birnon vatêne, ê bînî kî şîyêne nîştêne destê dê ra vatêne mebirne esmer cena na tuye, na goze vatêne. Çiqase ke nîya pênîya torzenek nîya di-hîrê rey dêne piro, zaf çîp nê. Ora dime çiqasê erîgî, sayî, murî, tuyî, çika esto, gozî, yanî pêrune ra fetelîne vatêne, mi pers kêne vatêne, sima çira nêkên vatêne, ma tersneme ke va esmer bijêrê vatêne. Ya, ya, ê ma de hêmî kî. O derude kî şîyêne kutêne, o kerdêne, hana sodir sipela ra, ro wuştêne ra, cênî, o mordemê ma yê kanî porê pîlê ma şîyêne, dere de, kotka o esta, kutêne o, yanî kutêne o, o kerdêne o, vatêne na çiqasê nêwesîye, tenganîye, îşte, şêro ma ra, serra newîye ma ra rind bêro vatêne. Bavay amenê, sola arsim kerdêne, lay girêdêne. Tabî no bî yanî, çîyo yanî tabî. Eyvallah, yanî eyvallah, tabî yanî mi kên va aynı zaten, qesê to aynı diyor. Tabî yanî a o mesela enî wusar başlamış beno na ma vatêne Pinara Ana Fatma, îyê ke mesela payîz de bîyê ve, î hênîyê ke bîyê ve jo, enî û hênî yavaş yavaş vozdêne amêne, çike cemre gino ve hard ra, hard bîyo germe, va bîyo germe, bîyo germe, yavaş yavaş î hênî vozdêne. Vatêne ke nî hênîyê Xizirî hênî yo ke nîne de abo heyat o da ya wayîrê dîna vatêne. Xizir na awe werda, awa abo heyat werda, îlm muso, nîya muso, ma kî xatirê Xizir sane, na awe ma rê derman ke bîye, şîn awe kedêne xo rê. Îyê ke mesela ho kewk nêbêne, vatêne zof ser de çimê şo bû, îne kerdêne çê de nîne rê ser kedêne xo rê. Eyvallah. Eyvallah. He, von baba tabî, na waxt de, yanî malik zaf sare nêbirnenê. Yanî nêşîyêne, heywan nêkiştêne, na yaban ra nêkiştêne. Canlî vatêne, pêro canlî devrê o daîm beno. Eyvallah. Jü kî hardo dewres vatêne, cemra verende ginena hewayî ro sona, awe ro sona, hardo dewres ro. Her çî dewrî daîm beno, yenî de dinya yena meydo vatêne. Zaf çîyo de muhîm bî tabî. Miletê ma vîcdan hoyk bî, meramet hoyk bî. Yanî hîrê roz dar ber nêvirnenê yanî. Aye vazî yanî. Eyvallah, eyvallah. Tayê vanê çevrecîme, mevrecîme. Tayê vanê çevrecîme filan ama Dersim de no se beno, îşte birr vêseno, madenê ewk kenê, avjên kenê, kes tayê vey o veng nêkenê yanî tam, vey nêkenê yanî tam. Eyvallah, ma eyvallah. Heqa ê înuk anme ra zan yanî tam. Îtîqatê ma, ma ra naye vano yanî tam. Eyvallah, pîyê mi, eyvallah. Yanî vatena to tabî ki doğru yanî, tabî nî buto kerdene, wera demek ki na hotemal de tabî, yanî hotemalo viren veya wertê ve penê hata mayîse, hata mayîse şîyêne zenge dêne mezelû rê. Ya. Mesela mordemê ke par merdê, par amnan veya payîz de merde, vore sere, vora wista ra reyna dewr daîm bîyo, şîyêne î mezel dardêne. Wê î mezel mesela serê î mezelo tabî hona herr ra sipê nêkerdo. A herr zenge ra serê piştêne hure ke a herre serê mesela vas birogo, bertu böcek bêro, mesela eve xêrê dey, xêrê a mezele, mezele dêne wê, zu kî mezele belî kerdêne. Mezele tabî zimistanî vore vora, mesela topraxe basmis kerda, mezele bena vindî, çengey mengey nêne ro veya kemer nêne ro veya verê coy hen bî. Biraya xo rê vajne, hews ve kometu ra zîyaret kerdêne. Nika hews, eke Kirmancîya ma Dersim de hews, eke yanî Tirkî ra vajme aile kabristanı gibi bir şey. Ya, doğru. Mesela ez to ra se van, van hewsê kalikê to bo. Efendim, xo rê vajne. Mesela hewsê Alîyê Mistefayî esto, hewsê Derê Sila esto, tu zof fetelîya Dersim de zona. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Efendime söyleyeyim, komete esta, zu komete mesela, se vano Sey Riza, vano bavayê xo biyar vilê Pîr Babu de wedarî, yanî mezelxane de, kometu kivaru bavayê xo serê virajne. Nika mi pîyê xo ra pers kerd, mi va, pekî na komete çik a, na uk çik o, hews ça wo, vak, vatêne cigera mi. Rew ra, no 38 ra rave, daha rew ra, pî kalkunê ma, ced zemalunê ma, komete virasta, hewş virasto. Nika o binê mezele de jê odu, jê odu kinito kerdo hazir. Ya. Mesela pîyê xo şîyo heqîya xo, eke dîrê sera dime lazê xo şîyo heqîya veya xanima xo şîya heqîya, berde aynî jê oda lewe de nîyero. Namê dey komet da hews o. Î zîyaret kerdo. Bawa, çîyê to ra vazî, yanî verende Duzgin Baba de kên kerdo ha. Meyîto berdê komete nêro. Yanî mesela ma Tasnîye dî, mesela dewa Pilemorîye Tasnî, Tasnîye, Bamasura estê, Kurêsu estê, Arêsu, neyse. Tasnîye de jü komete yê cênîyu bî esta, jü yê camordu esta, jü kî yê seyîdu bavau ayrîya, hîrê ca de. Ya, ya. Jü ke merd, benê uzka nanê ro, Pergînê de esta, Şênaxu de esto, dewa Çarekan de, Şênaxu de esto. Waxto veren hên dardo we yanî, yê ma meyîtê hên dardo we. Nika çin o ama, nika maalesef çin o. Tabî o zaman mezelê ma nîya beton çinê bî, yanî beton nêkerdêne, vatêne murzelik ser ra bifetelîyo, mêse bêro, çîçege bêro, hengem kero, manga bêro, o vas buro vatêne. O devrî daîm hên beno, nika beton de toa nêbeno, yanî nika îşte ro El Fatîha vanê, ma hênîk nêvatêne, vatêne Bismîllah, Allah Allah, nîya vatêne. Bava em ora dime kî von na howtemal ra dime kî pîra esta, daka pîra esta, naye kes zan nîyano, zaf qesey nêkeno. Daka pîra mesela. Heketa da, ya, howtemal ke qedna, bêrme uzka, ya. Howtemal qedna uza, tevî ma mezelî vatî, nika jü kî mezar neqlî esta. Mesela rew ra bavayî, talivî, misayivî, înqirarî, dewu ra şîyê, mesela farz et kî Pilemorîye ra şîyo Mosko, Pilemorîye ra şîyo Altunu, uza ra şîyo, uza vora, vora, silîye vora, ray qapan bîyo, uza şîyo heqîya xo, yaşlı bîyo şîyo heqîya xo. Ya. Î a dewe o berdo uza amanet do ve topraxe. Bavayî eve gulvangu ra vato hardo dewres asmeno ke we ma ney amanet dame to, howtemal de ney îşte sono mezelxanê xo, ti na topraxa to ci rê doseke vo, na kemerê to ci rê basnay ve, na rama ke vorina, na ramek rama Hezret Uşên ve Hezret Fatma vo, rama Xizir vo, rama Duzgin vera ver kuyo, ma amanet do ve to, na asma tîja ke erzena, roze ke erzena, astorê serê soderê, efendime söyleyeyim, îsiqê ci rê, îsiqê Heqî biyarê falan. Hên duayonê Kirmancîna ma ra uza teslîmê topraxî kerdo. Na îşte howtemal de veya werten peren sonde ray bîye ra. Bavayî, wî wayîrê cenazu sonê a dewe, bavau benê, îşte ku benê, uza benê gulvangu mulvangu wanenê, a mezele kinenî, uza ra teslîm kerdo. Topraxe ra teslîm cêne anê, kenê mezel, dowa xo de kenê mezel. Vanê berê ortê mordemu, nêjdîyê domanu, çêyî, wayîrê çêyî, pî û kalikanê o vatêne yanî. Mesela mezela Sey Qazî hên bîye mesela. Hem tenê de arde Gemike yanî. Ama herê arde tenê. Ama eyvallah, nika usilê xo bî ke na naqil gerek howtemal de bimano. Yanî hata mayîse, yanî wera dimêne mesela amnan nêbeno. Payîz nêbeno. Gerek howtemal de bimano. Zu kî çîyo hene bî birayê mi. Wera dime kî danî potêne, ti danî zona. Ya, ya, tabî, ya. Ya. Cemalê to ha. Danî potêne, danî nika ma pers kerd mesela, ta bavaunê rindu ra, bavayê ke ez lewe de şîne cem, şîne fetelîne û kerd ama î bavaunê ma tirkî nêzonenê yanî. Nêzonenê, tabî o zaman aqilê ma na aqil nêbî, kaşke na ma dîne ra tenêna derse biguretenî. O danî, nika payîz de siro ke oxtê cewin dard we, oxto ke o hîrê loqmey day, mahsul berd kerd ve ambar, toxim ayırmış kenê, ti rindek zona toxim, toximê wisar ayrı nanê ro, toximê wisar. Hema söyleyeyim, o iri buğday o, toximê dey ayrı nanê ro. Hema söyleyeyim, êzime wisar amo ey ramenê, dîne ra danî pozenê, rave tenê nîya erzenê ve zar temiz hêga mêga erzenê to vanê no bara tayr tur ya. Ya. A wera dime çewunê jûna bar kenê, çewunê jûna bar kenê, kam ke tasa ho arde, mesela cîranunê ma tasa ardêne, vatêne danîyê howtemalî ardê, danî potê, ma kî çê de mesela qaxî bî, bosmezey bî, nîyo çi bî, o çî, goş bî, çik bî, ma kî hurênayî danu de loqme olarak goş kerdêne ci peyser rusnenê veya qaxî kerdêne ci rusnenê, hên kerdêne. Awo ewko ke mendo kî, uyo ke bin de mendo, o yê ke iri buğday nîyo, nîyê, mal sole dêne, mal sole kerdêne, sole dêne. Cenû yerxat kerdêne, vatêne na mal nao wisar rê ame, wisar gul gulistanlik yeno, sultan yeno, wayîr yeno, dîna bena gulistanlik, no ra Heq yeno, esq ve mesra resenê pê. Efendime söyleyeyim, Na malê ma zimistan buto axure de bîyo, axure de hanê wertê mayîse de mendo, wertê sewik de sil de mendo, şudir budir, o mal şutêne kerdêne pak, tamîr kerdêne, tîmar kerdêne ke mal rindek, tevera rindek biaso, wertê çiçegu de, wertê gulî nur de bo falan. Mileto ke o malê xo tîmar nêkerd, qayîtê ci nêkerdo ke mal ke ard tever tukaleskin bi veya üst basê xo, wikê xo, posto xo, tuyê xo, muyê xo eke qilêrin bi vatêne ya guneka na heywanê Heq bîyo, zimistan qayîtê na heywanê Heq nêbîyo. Yanî o çêrê ok kerdêne, bede kerdêne. Efendime söyleyeyim, mal berdêne ra, mesela gaye pîl falan berdêne ra, enî wisarê amo, enî bore darîya û bîya belekeyî, gay verdêne ra, mange pîlî gay verdêne ra, birayî gay bijekî boj heto zu de, î gawu meydan de kay kerdêne. Yine yanî çike mesela hardo şa dîyo, qorene, qorene, kay kerdêne. Yanî însan gereke yine bivîno ke înamis bo. Birayê xo rê vajne. Gawne ke benê cite kenê, î gayî ardenê roza virêne, binê dîne piske kerdêne ci, rinde qaytê ci. Mo xam ra vetêne verende, heya. Heya. Rave az mesela meşte posemo, roza posemîye, îşte hotemal o, artık oxte cit o. Î gay pesewe, a roza virêne, di rojî ra roj özel bakıma dêne ci, cew dêne ci, çî bol dêne ci, binê dîne piske kerdêne pa, pesewe şîyêne dîyar. Efendime söyleyeyim, sodir betêne, xama vetêne, hîrê reyê ke şî amey, a uza mola dêne ci, nîyaz çê de porto, nîyaz berdêne uza, verê ê lingunê gawu de kerdêne vila, vatêne ya heywanê Heqî, înî wisarê amo, gereke her kes devrê dayî bano, oxtê karî yo, oxtê qezenc o, oxtê nasîb o, oxtê rizk o. Ma bigureyme ke Heq rizkê ma bido ma, nika ke ma tu qefelneme, nîya keme, hen keme, Heq aw ma rê helale ke. Rizaletên cênê. Ê heywanê Heq ra kî rizaletên cênê baba. Eyvallah, ê heywanê Heq ra kî rizaletên cênê. Aw nîyaz pozenê tenê danê veyî, heywanê Heq o bînîk tenê nîya erzenê hêga ra vatêne, teyr tur bêro buro, o bînîk wertê xo de bare kenê. A, yî gencê ke veya mordemê veyvî, veyvîkî gencî, uza, uke ma de, doğa ma de loğa kore esta, nîya erzena ser, bol kena, wele kena xo ser, a wela da rindek a. Tîja wisarik do pire bîya germe, a wele guretêne kedêne dest o, na pe, cao ke nîre yeno re ci, pê vile gay, hermûnê gay, bojê gay, qornê gay, miştêne. Ci rê yanî masaj kerdêne, ci rê miştêne, vatêne Heq aw ma rê helale ke. Birayê xo rê vajne. Van baba, tenê waxtê ma bi kêm mend, ora dime na pîre, daka pîre, pîre aye qesey bikeme, jû kî qalê Şahîder bikeme, ora dime programa qedî to ra vajî, qedîno. Eyvallah, tamam. Na daka pîre, pîre aye qesey bike, tayê nêzanê, xortê ma, gencê ma nêzanê. Eyvallah, daka pîre qesey keme, nika nîyade. Ma înqrar dora vejîn, înqrar Heq na nîkar karê devokî, cenaze kan devok, misayîb ke kan de, ma înqrar, eke înqrar dara jûnî. Ma jûnîya vame ke, pîrê ma ma ra vano ke, ero cigera mi. Sima amey ta ulu dîvan, na desto ke sima guroto, no destê Heq o, no destê Xizir o, no destê înqrar o, înqrar ra zor, dîna tarî ya. Ya. Dîreka hard asmên înqrar o. Gereke ti na ra ra sona, ti xo bizonî, miletê xo bizonî, zonê xo bizonî, îtîqatê xo bizonî, ced cemalê xo bizonî, înqirarê xo bizonî. Ti ke nîne besê nêkena, efendime söyleyeyim, pêser nîyana, birayê mi xo rê raa xo ra so, na raa zor a. Hîrê rê kenê teber, hîrê rê yeno. Efendime söyleyeyim, hîrê rê ra dime vano ke Allah eyvallah, Allah eyvallah, pîr comerd o, pîr comerd o, ez na ra rawne. Efendime xo rê vajne. Wera rave însanê ma qol xetasız nêbeno ke xeta kerdêne, amêne qarşîyê pîr de, rayber de, ocaxu jarî diyarî de dare ra mendêne. Dare ma de çik a, ma de dar ağacı ya. Vanê ke mesela mi na xeta kerda, ya na dar ağacı ra mi asmis kerê, ya kî mi ef kerê, çi ke guna mi esta, çi ke mi heqeret kerdo, o heqeret ho gidermiş kin, yani ölmeden evvel öleyim. Nika pî kalikê ma vatêne zu mordomo ke xo nêzono, zonê xo nêzono, zonê îtîqatê xo nêzono, înqirarê xo nêzono, ced cemalê xo nêzono, topraxa xo nêzono, kotî ra amo nêzono, Cenabê Heqî ra îlim, îrfan dey serê qapa keno, o beno kengerê verê koy, vak her ca de beno, beno vîn sono. Heqî cahilûne ra qapa kerda. Miletê ma, înqirarê ma, miletê ma raa xo ra, welaxê xo ra, înqirarê xo ra, jarî diyarûnê xo ra vazgeçmiş mebe, bira. Eyvallah. Nika kî ameyme Qara Çarşema. Yok, şey, ameyme pîre, pîre, daka pîre. Pîre, pîre. Ya. Nika tenê kî aye qesey bikeme. Ya. Pîre, pîre o Tarîxa Kutuba o hefte de gena. Ne bira na pîre, yanî rîvayeto zu de pîre demek kokima yanî, pîra, kalma yanî. Kokima, jû cênika kokima, deka pîre vanê, tamam. Ha, deka pîre. Nika vanê na îşte malê xo berdo ware. Ware de efendime xo rê vajne, ya hot bizê ho ya çirê hîrê bizê ho. Bizekî o estê. Bizekî o estê. Bizekî, bizekî. He, bizekî estê. Ya. Uza herhalde cemedîyê uza. Ya. Yanî serdê qir bîyê. A kî belî nîya îşte. Ge kena germ, ge kena serd, ge silîye vorena, ge va yeno, ge uk yeno. A pîre de vatêne, na pîre de mesela ko meşerê, ra ra meşerê, cao dûr meşerê, yanî pîra heftenaya belî nîyo, na pîra cambaza, tajîya lüye wera na, yanî na kamcî daqa, kamcî saate se kena hên bena vanê. Pîre, ya, ya. Îşte baba, vanê îşte o waxt na mart qedîno ya, peynîya hesabo kam mart qedîno ya. Ya. Pîre vato ke îşte na bizekê mi bizê mi to ame ve to rê jûyê kon qurban vato, tamam ya, tamam. Eyvallah, eyvallah. Ora demek ki mart qedîyo, vato, mi o xapito vato, tamam mı? Bizeka o çira, biza o çira qurban kerî vato. Ora demek ki hîrê rozî nîsana ra deng gureto. Deng gureto, vato tîyo ke sözê ho de nemdena, sözê ho de nîna hurêna, sözê ho nîyana hurênî. Az to rê se kon, ti zana vato. O hîrê rozî nîsana ra sono, yanî mart hîrê roz nîsana ra cêno hesabo kan. Eyvallah. Ora dime beno puk, silîye varna, vara varna. Bizekî deka pîre kî înam ke telef benê, yanî xeneqînê. Yanî mesela nawa înam ke, aye vanê ama. Mesela ya, Alî bira nika, yanî eve îtîqat ra ma de hîrê fîgurê cênû estê, hîrê teney. Ya. Jûye pîra vatena to ra, îşte to va pîre, pîra, zu kî vanê helika gizgine, helika pesewa. Ya. A bîne kî horîya lenga. Ya. Nika ti rindek zona, mesela Melkis de hetê Silvoş de uza vanê koyê horîya lenge veya uza jera de esta, jera horîya lenge vanê Melkis de. Nika horîya lenge, cênîya ke kot birênû ver, sayîya Xizirî, sayîra wayîra, a meleke de a yena resena, yanî ci rê kena zu birena, o domanî wes yeno meyda, yanî bê keno meyda. Mesela cênû butîne, mesela milet butu veng ya horîya lenge bê comerdîye, bê bixelesne îşte, cênike birênû ver de memano. O zaman doktor moktor çinê bî. Tabii. Hata mesela o zaman ma vatêne, horîya lenge ve melekunê xo ra yenê, ma şîyêne cenîye ke bîye dixaskan, şîyêne o çê de, ni genc menc bîyêne top, ma uza top. Cenî vevî kî von, a cenîka dixaskan têna nêverdêne. Cenî, yaşlîye, bîlanî, çênekê azev şîyêne, bekler kerdêne roz ra. Hata sodir ma uza bekle kerdêne, nika ez mesela dire rê şîne, ma doman me, cahil me, 10, 11, 12, 12 yaşında bîme, ma vatêne, ala kam ke şî hewna, ma yaranîye kerdêne, orxana ra destêne, lastîkê dey berdêne, derdêne, wenîyo se kerdêne falan. Yanî zewq sefa bî. Wera demek tabî çewresê layik vatêne, namê layik nêne pa zu mosuma pake falan. Bava eme, o zaman von na vile yele astoru munîtêne, yanî ora dime koçên kerdêne, koçên kerdêne, organı ra cayê ra asmiş kerdêne, vatêne, helike mêro vatêne, helike vatêne bava. Bava, nika to ra çîyê vazî. Waxtê ma kêm mend, ama ma qalê Şahîder bikeme. Şahîder 1915 de, Altunu de, Sevdin de, waxtê ke Rusya ame, uzka beno dirvetin, Şahîder aynı zamanda hunermendê ma o, cênî ser o, eşqî sewda ser o kilamî vatê. Sey Qazî ey ser o kilame vata, hewayê Sevdinî. Ma rê tenê qalê Şahîder bike, pîyê Şahîderî bike. Şahîder jû cênike rê bîyo sewdalî, a gureta, nêgureta, aye ser o kilamî vatê, nêgureta. Neslê dünîna nika kes esto, neslê Şahîder ra. Ma rê tenê qesey bike. Mordemê sima. Eyvallah. Nika Şahîder, tabî kî, kalkê mi o, pîyê dey ve kalkê mi ra derezaya jûn bîye. Yanî ma ra bîyo. Dolayısıyla paga xo, çê xo, namê pîyê xo, namê hêgayê xo, hona dowa ma der ê. Gomê Seydu, Merga Çorîye vanê. Uza mesela vanê paga Moşî, hêgaya Moşî, warê Alê Moşî, yanî yê pîyê dey namê xo Alî bîyo. Pîyê xo Alî, îşte dar dîndar de zu lazê xo zu çena bîya, çena vînbîyayî ya, çena yanî kata şîya kam girota nêzoneme. Sayder zu laz bîyo, eke Seyîd bîyo kî bekar bîyo. Yanî nêzewicîyo, hona nêzewicîyo. Ya. Bira xo rê vajne. Tabî siro ke na aşîrê Dêrsimî benê top, Sey Rizayî falan, mislet kenê, o kenê, venê her aşîre, na Hurus amo îta, îşte, ra welaxunê ma, îtîqat û ke ma falan çi bo, uza her aşîre mordem kenê top, îşte ma ra kî, ma, taximê ma ra kî, öz bira kalikê mi, Dursun, zu kî Sayder. Zaten öz domanê Apûn Ejînî. Ama Dursun öz bira kalikê min o. Domanê Dursunî estê. Ya. Efendim, xo rê vajne. Baba, ema o zaman kalikê mi, hetê ma ra kalikê mi, kekê Şukê Nevî yeno kiştene Altun de. Eyvallah, doğru. Zona kî milet yeno kiştene yanî, tamam. Ya nika na, ala vinde tarîxçîyê ma kam bî, Ali çik vatêne dêra mesela, hazar a jêde miletê ma Dêrsim uza kişîyo ha. Doğru vana. Baba von na, Baba Sayder zaf kilam vatê. Ay îlhamê kamî ra gureta? Eşqê jû çêneka xormeçike bîyo. Ma ra aye qesey bike, aye ser o kilame vata. Jûyê kî nefesê vaze biqedîme, programa nêmend. Ha, eyvallah. Nika va ke, yanî pîyê mi va, nêzon, doğrêne, yanî Heq zono. Tabî pîyê mi o zaman doman bîyo. 13, 14 serre bîyo. Sayder dîyo, yanî zaten derezaya xo bîyo. Nika na Sayder vatêne werezaya Sey Qazî bîyo. Yanî ma Sayderî, wa Sey Qazî bîya. Ya. Sayder devamlı amo şîyo ve çê Sey Qazî. Zaten amnan uza şîyo Gemike, şîyo ware. Nika zaten o wertê ma û Gemike de koyê Alîbabay esto, koyê Hênîya Bes esto. Yanî kuş bakışı zof nêjdî yo ama tabî koy werte de estê. Koyê Derê Hewr esto. Î o het der, ma na het derime. Ya. Bira xo rê vajne Sayder tabî, devamlı şîyo lê xalê xo. Uza tabî xalê xo ra Sey Qazî ra etkilenmiş bîyo. Sey Qazî mübarek bir adamdı, kutsal bir adamdı. Yani adam ondan etkilenmemek mümkün mü? Ha, vato xalo, xalo mi rê hîmet bike. Ez kî, mesela jê to nîya saz bijin, jê to na kilamu vajne, jê to bina Heq tenê îlham bide mi, eşq bide mi vano. Ero vano, sae mi ewro rakuye, hewnê xo bivêne, hewn vênena ti vano. Ti sodir urze ra mi rê hewn qesey bike. O uza tabî sodir urzeno ra ci rê hewn qesey keno, vano, xalo vano, ez şûne Duzgin Bava de vejûne, zu kitav ard dara mi vano. Mi va no kitav çek, senê kitav o, no kitavê kam o? Mi ra va ke no kitabê cenûn o. Dara mi dest. Sey Qazî kî vano, ero cigerê mi, Erenler to rê hîmet kerdo vano. Ti cenû ser o vano, ez camordû ser o vano. Ya. Ha. Vano ti cenû ser o 101 kilame vana vano. 101 kilame. Yanî 101 tane ha, 101 tane. Ya. Birayê xo rê vajne, uza vatêne Çuxure tabî o bovera Çuxure uza ra. Ta Sey Riza zaten, Sey Qazî zaten hawadek vano. Ha, bovera, bağlı uza Çuxure. Uza çêneke rê beno aşiq, namê çêneke Mirzane beno herhalde, Mirzane, he. Xormeçik a çêneke. He? Çêneke Xormeçike bîya. Civrak ra, Xormeçike bîya. Civrak ra, Civrak ra, ya. Heya. Efendime söyleyeyim, namê xo Mirzane bîya. A ci rê beno aşiq falan, eke milet keno werte vano şêrê biwazê, o Xormeçiku tenê axay bîyê, pasay bîyê, ma Kuresî korê budelayme, layê ma girêde, eke vato ya xo rê ra, xo ra şêrê, ez dan ay budela, budela, o cenike ci nêdano. No enî wera dime başlamis keno, can ama Mirzane, ro ama Mirzane, Heq ano xo rê, roze yena çê ma de bena meymane. Onu söylüyor. Nika o tabî ta aşiq virazenî, xelet virazenî. Mirzane kî zof zerra xo ci rê bena. Vano çewunê sima bar kerdo Dere Hewr de ware guroto, Dere Hewr pey o Gemike de hetê balı. Kilame vaz ya, aye vaz ya. Vano çêneka Xormeçike pers kena, vana lako Kuresiz amo çê kam de vineto, lako Kuresiz pers kena, sayîrê Hometo. Rave, rave, kivara mi rave, ez amune çar gam vera mi rave, ewro îşte kes ma nêvêneno, hanî ez be to ra yeme telewe jûn vêneme, rind mirodî sabe, onları söylüyor. Ondan sonra, yani bir divane aşık oluyor. Von bava mi ora dime yeno kiştene, neslê dîna kes nêmano. Yanî neslê Şayîder ra nêzewejîno, bekar mireno, nika kes çin o êra ya tam. Neslê dîna ra kes çin o. Yalnız, birayê filan estê. Birayê hew mordemo estê, yê Şayîder çin ê yanî tam. He, yê apê xo estê ama, apê Sayder estê. Tabî ama yê Şayîder domano çin ê, van nêzewejîyo. Sayder domanê xo çin, doman ci ra çin. Von bava jû nefese vaze biqedîme, programê ma zaf qedîya, weşîye de bimane, haşîye de bimane, nêyê ke ma sêr kenê, nêyê ke dîaspora ra derê, pêrune rê selamê xo von. Bava jû nefes vaze, ora dime von programî biqedîme bava. Bir nefes söyle baba. Tirkî, ya Tirkî vaze. Hadi. Ya. Çok şükür minnet Hudaya, dost yüzünü gördüm bugün. Kurtuldum gam û beladan, mest û heyran oldum bugün. Mest û heyran oldum bugün. Dost dostun kusuruna kalmaz, muhabbeti elden salmaz. Solmuş gülden koku gelmez, bir güzeli gördüm bugün. Bir güzeli gördüm bugün. Aramıza girmesin kalleş, o koymaz can ile baş. Hala haldaş, yola yoldaş, güzel canlar gördüm bugün. Güzel canlar gördüm bugün. Hala haldaş, yola yoldaş, güzel canlar gördüm bugün. Mest û heyran oldum bugün. Dost dostun kusuruna kalmaz, muhabbeti elden salmaz. Solmuş gülden koku gelmez, bir güzeli gördüm bugün. Mest û heyran oldum bugün. Eyvallah birim.